Koj kav tsij tawm rau no. Tawm tsim lawm. No, hnub no ces peb tuaj mus thaij movie, peb muab lawv lub qhov rooj no qheb es peb muab lub qhov rooj no qheb ces peb los mus hauv no, mus tsauv taws hauv no na, peb tsauv taws hauv no los ci nqaij qaib nqaij os noj na. Peb tiag, peb kav plaub tug nrog lawv ob tug na. Peb tus nas ej tus no na, nws tiag twb nqa ib leeg ib lub koob thaij lub qhov rooj mus qab ntsaum lawm. Tag kis no peb tuaj txog ces tam sim no ces los los nag na, los los nag ces cia li tshav ntuj kiag lawm no thiab. Ces peb qhuav mus saib ntsav los, ces peb tam sim peb tab tom npaj thaij. Koj na, koj sim giới thiệu koj rau peb saib soj. Tawm los nraum no mas giới thiệu rau peb cov phooj ywg nyob hauv no saib na. Kuv lub npe hu Kub no, kuv xeem Vaj, kuv nyob lub xeev Lai Châu tuaj. Hnub no koj tuaj nrog peb ua movie es koj puas zoo siab thiab? Zoo siab tshaj plaws. Zoo siab tshaj plaws. Koj puas xav tias muaj tej qhov kev nyuaj siab li cas rau koj li? Tsis muaj. Tsis muaj los? Tuaj nrog nej cov tij laug nyob ua ke no los zeem kawg. Tuaj es koj ib leeg ntxhais xwb koj tsis xav li cas rau peb cov txiv neej coob coob no kaj? Tsis xav li los? Koj sim luag ntxhi rau peb cov phooj ywg saib soj. Zoo nkauj kawg li ne, nej saib luag ntxhi li no. Peb lub koob thaij ces yog lub nyob kiag ntawm ib sab tus muam zoo nkauj no ntag na. Ces tam sim no kuv coj peb mus saib peb cov nas ej phab ej cov las las tej coob li coob na. Coob tshaj plaws no. Peb tab tom tsauv taws ci nqaij qaib nqaij os noj na, peb yuav tau ces peb tsis tau ua. Lawv cas muab ib yam dos tso tim no thiab yom. Ntws dos muab dos ci noj. Ib co no saib ua ces peb npaj ua xwb. Txhob hais peb tias txhob los mus no nrhab cas.